Үтүкүнүн күндүстөстөр бит уна күйүк экраны көрөтчүлөр. Бүгүнгөтөн күн айы үлөкүнүгөр 12 арчастан Биге радиобыт агас эфире сахы көрдөрөр итинерер национальный компаниятын күйүк экраны гаремия бу эфирге колбонор. Бүгүн Биге айыр бөлөкпүт режиссёрдер Мария Новгородова, Юрий Чкуров, итенне Бирия Тачта, Альбина Тарабукина. Бу камарагытын ый бастакы күнүнөн итенне үрүң тунах ыхтар этеңге түмүктөн митинен итенне агаяк конуңунан Биге окко күөккөктөнөн же быяңнаах сайыммыттан саамай элбагы туханар оттур мастыр кеммит келенерернен эгирделибит. Биги санаты этебит быйылгы 2019 ыл Россияга агайгак саннаах народтар сылларынан билдирилибите. Итен бестен биха республикага чакчы бу эйгага кеңис кохоннаах үлени тыйга эмие буланнаах үле итенне саңа кайскалар тобулаллар. Оттон бүгүн биги студиябытыгар эбен бытантай кустур орто школатын учуталларын ыңырдыбыт. Окурдук бүгүн биги студиябытыгар кустур орто школатын нучча тылыгар онна литературатыгар учутала Раиса Гавриловна Старостина келли төкүнөн. Төкүнөн. Итенне эдер учутал Надежда Андреевна Слепцова кини биология учутала. Төкүнөн. Раиса Гавриловна же эге бу эбен бытантайга багыты школатыгар эбен тылын үрөтүү болгон болгонтону. Урагы Тонанже бигистеслер битигер, күрөтчүлөр битигер, бастан бен тылгынан ардетерден болара үтүгүнүнө. Ай иңэништен кери тегелибин эй. Же мактала яха бу курдук бигага жигинен бэлерин национальный үгестерин костюмнерин кетен бэлерин тылларынан бу курдук. Эгер деле херге життер хедек булачылар. Онун бүгүнже эхиги анан менен биги ыңрыбытынлынан бэгыт тылгыт үгескит культуратунан кепсик келбектигер биги мактанабыт. Бастан же бэ этерге жири босколага үлели келбитис кохонун учутал быхытнан бягатын билгенерге баалыста. Үтүкүнүнөн күндү күйүк экраны көрөтчүлөр уна радио иштечилер. Мен эвен бутан тейлуун курстур осколатыгар 6 сылбын биология уна химия учуталын элелейтчебин. Ага, бәйем үйәжаңыттан төрттәк. Үлі ұлыстар болықтыр әде. Үлін күрдіға Надежда Андреевна ән бұ биология ұчыталаған. Оттон әтерге жері ән үлелеген сыралаған өреппет оғын, оннағар Россия тамығығар научно-практическа конференцияға күттір ческетігі істеді. Темеді мете, әбен темеді дұ? Ага, биге үрөппүт тема быт, эбен народугар сыгыннаах тема, дерматоглифические исследования малочисленных народов Севераден, биге отпечатки пальцев уротутын үрөтэммит, Россияга эки төгөл кыттыбыппыт, онтон бирегер биристээх местага тиксибиппит, ону тенге республиканская конференцияга эки төгөл лауреат атын сүкпүппүт, онна эки төгөл Малая академия наук стипендиаты болбута үрөнөтчү. Билин турар бу үрнечке даганы, учтолга даганы бастын хетихи. Бул окка өскөтүн сурьяччы бейден эмнеларынан, худугуннюк бейден картыналарынан, оттон поэт бейден кохоннорунан улган билинийни ылар бит боллагана. Учутал билин турар үрөппит оготун ситихитнен. Онон бүгүн биги эбен бытантай улугун кустур орто школатын бастын учуталларын ситихилерин кепсибит. Бигини битигер же билигине Раиса Гавриловна эми Россияга улухан ческе бочукка хыджан бетин летин кепсен оны бүгүннерге жукуска кыйдылыбыт. Эми Арктика школаларын учуталларын конкурсу гертиге бетекке таксан бастын эми учуталынан билинне. Баалысты бең түскөнөн эсе түгөт эк кын хөбөй билинге кем учуталдыр кайдагай. Так, мен болған әбем толған сыллаққа университеті бітер бітім. Оны бастан намға бар бұтым үләлі, подругамнан. Бір сыл үлі бітім, өз өдөлі ұйқал еме біті бұлы. Оны ағам барақсан ұрық құрый бүдеті. Жәкітат бейінген өреттер дебет, білен кәлем бәңіне әлеккер өлі қамына. Оны тұм бейі қады көсі өе біл болуым дебетін. Мен кені тұлым бұл әрді баққа бұнары теммін. Күн бүгін өрділі 30 сыл бүгін бәм дүрәп дос қола бар, нұшатылын литературатын өретесі жабын. Дегенден үйрөмө досколаң болла ади. Ага, үйрөмө досколам төрөбүт сен бир ажап. Олус шуге. Же итинтен алата этерге жери 30 жыл аста бу духары колобур же үйрөк сайдыгыта кайдагы бара нере бити. Бастан келерге кайдага тей, оны билген кайдагы өскөтүн боскола ага гонча астак боллагына 30 жылын аңардас боскола көлөлөнөн. Этерге жери оскола атын аттар кеме жоң кылакын келерсе жаныр эсе көрөлөнө.
Үрети қамыта қайсықата кәнеге кемге төйелер еді дегені дейді? Толыр ембе ауылла, бастан кәлер бітер олығы, рағаттарда айта тоқпар еді, наглядный пособие өпті неген, иди бітінен түндер, оңыр өрети бұдыр ойда, негеннен еді тоғын ұсылар бұлла, де. Жонтон компьютер постепенно кейт біте, үлгі бағала батақ бұд, директор біт, наш ой, продвинутой бай, директор дәк бүдір бай, үлі әбіті Светлана Семеновна Черепанова ден, кейін сразу бағала біта, оныттон бейіға сөйелі анамалан, постепенно оттон бейон ұлынан бұд, компьютер тоға бөға бұлда айды, кәт бөлдер. Осқолы білген өрінетшін ақсаты түйіні? Өрінетші бұд ақсаны бейін ағаяқ бұд, сүйсүр бәккенім бұл. Бу сүз сүрбе икки оғылы қосқола бұға қолуен, дегенен бұ олыс кеңіз қоғына ғолені етар. Олай бітар агра профилированнай агра осқола бұғытнан үлетен қамнахын чақчы тәтім нәқтік. Білеген республикамия бір бастың осқола бұғығар керер. Итінне де тұхайын Надежда Андреевна тұғы көпсен еді. Білеге осқола бұғыт 2015 жылға агра профилированнай қайынсқаға кел біті, бұ қайынсқа бұ түрін ұратыта дейін табай ететі болар. Оны тәңе, ұғай ба осқолы бұд тергенігер, екі теплицалы ақпыт, оны оғыр олырдыр тергені ақпыт, ұғай бала ақпыт. Сылын ай оғыр өп өлгімні күйінер, сағын арасады атылан күйінін оғыр өт атылан мұд осқолы бұдығар әбі қатшы келдер өт. Оны тәңе, бұй үлгіптан осқолы бұд бір ұраты қайысқаға кейленірер, әме анығы олық тәтімінен ол күрдік бәй оңыр тағарар продукциятын кең араңаға атылағын болар. Бөйләне директоры Агра өліға солбей атшы Старостен Алён Николаевна Салаян ұйтар, кені өрек жылы сағылын ұйта кластарға арас проекттер өтіңетен өлеліп біті. Ол күрдік мұс ұстарыға республика осқолаларғар бизнес инкубаторы тәрі Семенович Пасельский бі осқолы бұтыр тиен оғыларға, учыталарға семинар аған, үйретен аспыта. Бұ семинар бұтылуған сетихите ден үскілас үйрен әтчілара, Попова Ольга Олеговна салай әтчілах, мұйлы оңыран тағар бұт продукциялара, республика кең аран атығар атылан әкел біте. Ты, қайда бұғылақты ден оңыран тағардылар? Кені хастаба, тені тондыру бияға білден тұрыр жүгей жай етеме барды ұчыттан ағады. Бұ мұйлан ұлан оғылар бәйлерін елелерінен тұтан қабан, арас формалан оңыр бұттыра, іспесен дімен материалын закастан ұландар. Арас сұттақ, вкус өңнәк, гіна краскалан, жәркен гіна оңыран тағаран. Арника бұтантая ден аттаныр, атыға тағар бұттыра. Же иди куртук рах эбен бетентай улугун кустур ортосколата билигин бо агра профилированне хайскала хоскола бахитнан бейте хайстволана нюлетин канна ханчахте даганы трехне ахтигитер он истивикки куртук оголар эссе бейлере оңран тахарар продукцияларын билигин киен арангага тахарлар. Малыхерге билигин же арайса гэрюна бу күз осқолалар ғалуқан болғымды ұрылғылар болды. Качыва школы ден ұлған бір ғырама бар, дені сығаннан бәғат осқолаға тілер. Түгі әдейін әдейін. Кәбе бұлырын боланы, педияр марқаға ғорны ұлығығыр, бенделісті қабырын 5 бұлғы тұп біт, онына боланы качыва школы проегін зашитала ап біт. Школы сап мәрлен кәді. Наған дірерге біттірі, экспертная комиссия, оны түмікке боланы бейіғе екісместені бер біттірі. Министерство грамотатын ұлып біт. Онтан бұланы сразу август егейді әде. Министерство, өрегірі министерство әтін бірге тақсы бұта. Күстір осқолаты бар, көшевой школыны ария бұттен сеп. Онтан біз ұл бұл 19 сылға 90 үлгі тұрғыққан ден ұрады бұл әпсін алақ бұт сеп. Оны кемден көшевниктен стады алақ бұт. Оны бұл көшевой школы станционарный филиал арылынна. Инен бұланы сылтан бұл апрельгі апрель ағыланы тұғар ұзы оғылыр бұд, бер байттан жонус қадылы, әп 90-10 класс кеддет, әп экзамен нәқтір, жонныр ұғар, аймақтар ғар, деп күрдігісті адағыт астылар, әп тоқпа заданиялары нұрлылар, әп оны барды антақтар, екәлі ақтар, интернетті ақтар, әп әп күдағыр қайсықа директорі сол бәйтші Алена Николаевна әне барды, елі салы деп күді, олар кене қайбыралылар, оңыр бұл сұрдақтарын бейбербекәлі бұдығытып тоқыдық. Чепертім үгінді ағына сылларында тағыстылар, шеп, аны енді бәбі түләйтті ақпет, Слепсова Анна Ивановна ден, ол декене контролдур. Олар ұрықтарын ақтарар, ұрдақтарын тұғаттарар. Сен бір чағын толыра негер, жиоғыл әнің ұрар, интернет стеменен осқолы күрдік, ұрақтан
жайан көрөн олар болмайды. Жебу маннык үрети суултата тугой колобур ого бетин бу үгөз болбу жаргыны жаджан түрүптөрүн кытта теңге аны туран бу тылын умнубатыга рин болла дейтинге. Тылын болла дей. Тылын умнубат мотор колора маннык жонун кытта постоянно бирге болар. Культуратын, тоқпар традициялытын бетін етігер қаныңар еңерін ғанжар оғы тақсан қалық тәқінді. Итінде же? Өре оғы жа. Сирі күтті, үгестерін күтті. Үгестерін күтті. Итіндік же ұлан көрдіққа түхіл бәқ білген өрнәтчі өрінә жыры еті көз ұсқоларға? Көз ұсқоларға, яны по республике етанды. Эхеге қолыбыры ұры оңғытын алан көрі Элбек булады, хас точно. Хилбет чого? А, хилбет чого. Кем бахамди. Же, ити олор үрэхтерин качыстыбатын керен көрүүгө, эмне тустагы үлөгөтөлөр болуктах. Же, тылы абдеген саңа болдак бетти. Аннок. Ол эм булагына үчөндүк, атак бутугар туралык бет, барда анализдык бет, барда мониторинг деген болуу деп күндүк. Эпотөлү яктыт булады. Кем рахтар улус болдак бетти? Ол кынан баран интернет системе бар болан ити Юра кайс катыгар чакчулухан тухалах боллади. Олата итинне ханыкты калга хохту интернет китте ситимнен юртиге. Калга интернет кабар, интернет все же тухачо тух. Бутан хорор, бутарар, хорор, кайр гынан барын бидин. Тупсарар гыналлар баглах. Улус ялтата. Онун тупсой генерелдак бидут. Он отто быйыл туха кидди битти, хама юри биттен. Арктическая зонага. Онун өсөдө болгонту урохтара правительство ден, күчкөмө булохтара генерелдик бутлах. Билен турар. Бүндене қолабыр бихеха бұ ағыс әрі ұлыс артическе зона кирребіт болағына билен әбі бихеха 5 ұлыс кирен 12 бұ артическе орайоннар бұ зонаға кирен кенлер сайдыларығар ұлахан болғымты ұрылуға ден. Кенлер қолабыра бұ орайон зонаға кирер орайоннар налогтан транспорт налогыттан, атын налогтартан ағам бас қолуғынырғар, жақчы кейін исқоғынлағы үлі барыға ден. Жеттон, бұ ғылан көрдіққа Надердан Древіні ән өріне әтчен Арасияға теннік әбен қолуғырын ұрудың үгестерін күтті, сетімнеғы, сторетін күтті, әтімнеғы, чинчиді, өретиді. Иннеке салғағының ұлығы дұ, үссі тені кәнетер күрдіққ барды. Научный ленин жарк там утверждает, чем ближе на студент неджер, республика от вас тен университета гар юрнеджер, а то он кайска математик и дети гар юрн. Математик тибет. То не те научная практическая конференция тагар, и те биология тема тагар, когда брем бен учитал боларин бахетнан, биология гар бол бакэ, бо нору кунгт хвестях тимену бакэнде. И те улевит антон дальше антон сайдеден. Билин биги кылгы циркламага токтубут, ол кенеттен салгы кепсетех бит. Биги радиобут бучаска ага сефире саха көрдөрөр итинерер национальный компаниятын күөк экрангар бы эфирге тахсар, онун истечер уну көрөчүлөр биги эфир битигер кыттыгы кытынсөп, бүгүн биги эбен тылын итенне агаяк санах нуроттар, бэлерин, үгестерин, культураларын, тутаһаджан, ытчакка тирдилерин тула кепсетебит. Маныха биги студиябыт эдиттара эбен бутантай районун кустур орто школатын учуталлары. Бүгүн биги студиябытыгер бу вопрос тула агас кепсетини ыталлар. Студия телепендері 32-06-16, онына 32-11-16. Райса Гарина, еге бұ әтен хардығыд көз ұскола. Ақсаныгар кейді біттен, итені жа сейлі кепсен бұ үбіләйінігер, тірәйінігер тұқтуры біт боллаққа. Тоты кылғыз тігәтер боллаққа үбіләйінін Министерство образования үбілер, ұшталдар өттілерін, онтан тегілі әттері боллағына муниципалитет. Орайон бәйді боллағы Итинде улахан отчоуна кыргыздар хуактар бу оскола ойлелер учталлар ары, камнастары үрдүк, социальный түнен өбілияк болулар бар боллағады. Бұл бәтті? Бар, аға. Оскулағыд бу учуута луынноттон эбен бутантай улуухун түрүттехиге улухан бээтин кылаатын киллер бит. Инакенче Николай Шлипсов атын сүгер, кенен өссө сихили билгиндерер боллакка. Тайникенче Николай Шлипсов би улак биркен туттар кээбит. Кене бу эбен тыла Сере тома төрөт культурата сүпөтүн туугар токпар күүн огун бардын бербитке болар. Оноттон басылан туран кенен бастын спортсмен бытына билдер ишү бати тенниске, волейболга, сүйрүктө татактоонуу туура бардыгар жонун кепсентен истебин.
оно таан анкини наашуе мана таланнах артысетесе. Просто сана атаксан оня таана ми блин дой дюнсеп на бли костюлях представительна бай огонерете боли на бай ролларни толорете. Он ол кинер бли кытты тохтара спектакльлара очолорго ратта булоди и креативит мана республика лауреатен болуптар. Те, барат туран таланнах кеметти. Оно таана булана кини отон учутолете, учутолы да жебута директор дебите даана келинкин жамбаран интернат воспитателларда Саха республика тентетн кайстватн утюлягулейте, он Российская Федерация урегулирует тойгуна. Же иди курдук киниатн сюгер, эвен бутан тайлухун кустур ортосколатн бастун учуталар студия бтгирецттилар биеха итилар кирелер баалстестиган. Утюкунине нефиристер. Бастан кала, отот икки нулнул алтон алта, отот икки уонбир алтон алта баалста эриен студияга кепсетиге кыттыккан сөп. Будем олор түрөбүт тылларынан саңарыларгар болгомтун урар булуктакат. Тууле барар итинден ажырдан дремна. Биз колу бутыр сүйсүт бетчого үйөрүнөр, бумантан тогончого эбен амуктак болор. Но комо йогын нейлек кадаганы, аскола оглоргар даганы эбен ни чистман кепсетер суух. Нейлек битегер икке эбен ни тылы багылыр ки бар, ол кыржагас төрөт кыржагас олокта Эмма Васильевна болор, уна эбен тылын учутала Мария Денисовна Степанова болор. Эбен тылын үйрөтөр. Ол кынан баран олороттон кем бу күнне олук кутутулар тылларын хин билен өйдөн жер булуктактар болбат. Агалар, ырылдылар, чөйдүкен агарахатылар. Жысак кеме үйрөтөлөр каракала. Онун кулумары кааннарга реттерегер үйдүргө ханаларгар үгөһө эбен нуротун үгөһүн ижеджи түрүт жерген умнубат болууме бар көсөс колонну түгү күс болар булгаажы билгинче бу келер икки тыгынча хүрбаага эбен биллилех прозаига драматурга учутала республика культуратын үтүлях үлэхете платон ламуцкай түрөбүтө сүз тыла билетинер итиняха биги республика бети барыбытыстыбатын хинен анал камыгыя тарелен турар онун жебу кини эбен нуротугар ааммаңнай бу сир дойду итчите диэн эбен бастакараманын суруй биткиги болор ити ник же кини үлелерин бешээттен тахаран колобур эбен тылынан бешээттенен такка бытли жүрүтүрө бар боллагана тылы билигеми олу курулар боллаади ичи тугунан салга кепстехбит эбен тылын итчакка кайдак тирдикка сөбүй өссө үтүө көстерге токтонагыкпыт олун ине стячилер битин көрөчүлөр битин кыттаага сефирге колбонобут өтөкүнен Алло, здорово, Лора. Здорово. Здорово. Та-та-та-та-та, испыт. Истебит? А, бу. Туох, мам, те и целах, мы тебе, эбэн, бута и дарга, там тайга, туох, эти, эбэн, эрин, тылын, не лень, эти, ты ангарар иди. Вон, на была, она, оскола уже, эти, туох, хакатылын курду, специальный урок барду ден, вон, на, туох, университет, кэти, не верах, мне, бу, эбэн, тылы, сипэтин, тылгар, верах, барду ден, бары, Махыма. Жамина Петтемди. Так, бия кабуллана эти эвентылын уштала бар. Эп, Мария Денисовна Денкин, Угаскин Туна эти эвенты, бұл көйін барын кене Россия, бітін Россия конкурстор, мастер-клавер барын кыттан, учитель коренных, то есть учитель родного языка, коренных малочисленных народов Севера Российской Федерации ден. Номинацияға көйін, пары дөйірді бір көтті бүт. Эп, Оно туран була на тух пар, час пар, эбен тылын кене Мария Денисовна үйретер. Эп, онна була на кыджастыр дүмшілері бар, артық бөліктен. Бұл әреме тух пар, серге тонға үйретерлер. Оно тон университетка, именно бұл северная филология ден бар, якынға, онна бөлемнелер. Жуына ұлықтоға ти кыржағас бәғет эбен тылын сүйметен бардын эрине жер кыржаастар гытын кепсеттерен кинилер бу эбени хаңаларын кайдары үйтетерин курдугулен ыдыкка бары битти эбен тыла сүмүлей бетин туугар тууле барар эместетигерин жердендиремна эбен тыла сүппетин сүмүлей бетин туугар кырж үле барар бумана Мария Денисовна чагынан эле мурдамакка үйрак эби часка кине оглору жарыктан арасы инсценировкалары интерьер. Бетин тылына, эбен тылына болгалады. Тогоан үрөө көрөтөр. Аны тенге коллега Мариса Гавриловна старостина эми бете урокторугар туттар. Бу кайыс катынан кийин Россия уровенигар таксан
кыттан сетиленен келдите. Оп, пунтарган пытым Россияга, онна республика тарганан турар опытым, ана антага нуча коллегаларым наха сеңер биттере, өсі нада болана ыңырық пыт, келең дойен өрді биттере, көте биттере дегін барым. Оны тілеме, әбе антылын пропагандалы емен екі зыла, тәме қолуға аса қасереттен соғдық барған депутым. Тоқы семинар совещания по патриотическому воспитанию ден. Оны мебем сексе бар опыт субъекта в Российской Федерации дене теманнан кітті бұтым тоқтен. Тоқ пропаганда, венской культуры на уроках русского языка и литературы ден. Оны Госдума наградатын тұтан тоқты өрім. Улаханет. Билен турар. Россия тахамгары тенне улахан сетихилени, этерге жері бу, эгі бәғат нұр оқыт культураты, нүгестерен жәе жаргет бейруті тоғыда болар. Жә, итінеха қолабыр үгестері жәе жиға, қолабыр бүгін эгі бу, бәғат националны таңыз кітін кетен кәлігет, бу семеғи, кергелі, оғылыр еме бәлірі илейлерінен, ураннан, хатылар дуатиннеме үйретті, нематыгар кирер дуатті. Кирер, кем Елена Андреевна Попова, Дианур Бехайр, кем директор Дэвида Дана, начальный класс, что он надавал, это была инициатива, идея, к ней были доктор Эбиджарк Тирман, Огроннан, Инаманан, Бенни, доктор Умрулдр, Киргеллер. Это был браслет, распандолары. Үңгүдүхүнде бар тоттун жүрелеген ген булуктар болгон. Бар барда тустус посолталар, мен алдымда эле пәддән испаккын деп күтүп. Билен тур. Каз бийди символика ве это тус позначение лахабеттерге. Он ещё дубилен надо. Кинебета северная филология не имеет бий бүтербите ики сүрөн. Улан курдуккан Раиса Гарионен улу Пушкин тылын ыччаккатерде рүрдер кеген итине же эбен культурадын тетимне атакка мучатлыгар колбур же урукун искоханут тенеттакка кини кайдак быгылакты кини алтыгытын чөпчү туруран келдерагани отта мен бир урокта бар эпитим курдук оге иге белемне айна ден барша онна була биле ого бет материалын ылынты ден болар ол эм буланы эбен литературатын примердергер быгарабын конкретно мандык биди бу задание мандык бузада келдерекелер быгарабын олондайте печтене аңкасада кыттан турабын республикага дагы россияга дагы улгенуттон россиятын региондорун учталары сеңердектереди он эм бу мастерствоган колбура таргатар эңин курдук эти кирде до колбура бечеттенер кына үлөгөн салгы сайындар аркына кирем бе обуллаы таргаты кына да дилер мубетбаев дептер эти презентацияны биле көрө көрө баары батта де ону көрөм бек бийде туттук бүтүн себепте курдук болтур коллегалар бүгүрдүк сетихилактык үрели хижаллар колобур буулан көрдүкка арктическая зонага кирер район самый бастын тарбакка баттанар учуталары эдер учутал Надежда Андреевна бихеха бу кепсиян аарда биология курдук наукага улахан манны кеңис коонунок бирдемекке кини өрнечте научно практическая конференцияга сетихилактык россияга кытында оттан Раиса Гавриловна старостина үрегин үлетин опыта россиятын регионнаргар эмне тарганар улхан итинек ческе тегисте маны сергейгос колага төссө канны кайыска улхан жаалары тары бүннене бигестечилер битин көрөчүлөр битин кытта колбонобу төтөкүнөн дорабо багалыста итере дорабо дорабо Аммата. Истебит? Мен вопрос терәрәк гынавын. Багыста. Эн саңан койтан келер, этен исере би истебит. Я уже илле турар, да? Илле турар эфирге. Раиса Гавриловна, Нина Андреевна, бүтө күнүнө. Бүтө күнүнө. Ха келем мен эле жүрдүм Кыштурга. Кимди? Аны мен эгине начай дүсөнүбүн. Абын. Рима, кентим на дорабада, обеими они на сохту бут. Билли гет. Келлакын ада сирия соғаты бит. Бүйсіл лярен ба оңран батта. Амма. Амма, аха. Мақтыл. Эссі қолбана бұд үті күннен. Алло, дорабадыр. Дораба. Дораба. Бұғараттан қаритонав. Мен сақабын, ол күнім маран бейі сақалар, сақатылын нюретер сүйе бұтын, қатылабақ кетер бағыраған. Бие хакатылын же үйрөтөн же айтарабыт айтарабыт ону грамматика же үйрөтөлөр бир да аны бу фольклор бутун итегалге сыйганнаак бутун оло үйрөтөтпейт себешкей эти литератураны үйрөтөлөр
Onun o tohta tohta oktar. Yine günün ite ben kiler hem ya itin ne katla bakatır baktır. Onu kaçak üretakati. Beyaz ügüster gitin cennette. Kolabor beyaz bu bir hikaye olun konuyor diye tekbit diye notta niye katı görüyor diye kahvebüger ettedi beyaz kültür adı rivesten. Aha. Dönüler. Onu epeti bir doğru olsa. Hanagan et bahsda. Otto no epeti kurduk ottan. Evet. Сиригар томугар би улуулу бут ну уябыт улен налбак фе бевит бев традиция болбут тохтардакпыт тирайнердакпыт окурдук бе республиканской итылата исулата батта ыппыт слёт молодых оленеводаптен он бекке деген кыттыптара Күстөгүлүн бу келер үйрөкчүлүгөр булананар бу терэммит. Бетти кулубуры үгестери биле үйрөнөргө, сатабылга. Унутун кыгынги кийелерге эбен нуротун культуратын кепсир, номохторун үйүнөннөрүн кепсир эметинник терэхнер бар булуктар болду ажыскан. Бул бандага булла, ялпыкалар эген бололор эпип курдук биле келбестен хомурундук бар эпти. Этинекен клавиш аптарда ол хүннүнөн булланын пкайны олор набыкты кытыптара пивот тоңроллор иллюстрирован деп оннаттан атында тема. Бийге мактанабыт оннаттан чакчы бияга тылгытын жаджан үтөгөстөргө үйрөтөр үрдүк кагатгар мактанабыт. Күндүз чачлар салга реклама кентин көрсөк бит. Беги беребит икис түхмәген салгы табыт бу түхмәк кабиге чөл болу дробай болу тула кепсетек бит студия бит эдита гируда терапевт бырас Ангелина Петровна Слепцова үтөкүнүнө Ангелина Петровна эн эмтениге бу программаң урун тустах неманнан кедерубиятын чөлөңүрүгө чакчы даганы улутчу чүгэй түмүктер сетерген истебит бүгүн беги студия битигер Күх экранга энесе бу эмтир немалар гын, итенне бу мана кайдак тугуну коёбүн студияга жекелдин режиссер маны билеген көрдүрүүгө же үлөңүз коонуттан кепсир боллакка бу эмтени эмтехин ис коонун программатын тугунан баалыста. Оттоно усы тургурастан кийганын сенин төлөгөттөрүн Әлбәк хронический ярылар көйе қасеба бит, ол 10 сылы бұға өлелетін бұйыл 10 сыл болла. Енегінен әлбәк сетихи бар, кеге бәйті-бәйтін тұғығар ұрастаннағаннам. Әлбәк любой хронический ярыны кеге көйен себе бит, астымады болуын, оғытады соқ болу болуын, ұңоқ сүйеғыл ырылары арахнай, остеохондроз, остеартрит, артроз-артрит, болезни. Рейтера, Бехтерова, Дадинер, Баллар. Он это людик давления, ами кайтерар, варикоз, геморрой. Тети негарас эрыларга бартыгар тугалырын белетен көрдүм. Жети белетен көрбүтүн түмүгер, бу эрыны соңурууга эн каздагыны неманы туханагын. Баста көсүбөн ууну элбеги хеккөптен, динтан агылыкка. Унуттун каннык багарар кеге ихтех күнгө быга калган никеңар литр ууну ону агылорун уучай ирак сылбат аны туран маны кыра-кырылан бытанык омурда не сырыттакана кеге бете бетин системенен бу айбыт койду каңын убатан растыр тох бари сорганнар гын мейген тиригин да болун уңок бөлөрөме кан баартын бирдер баалар олору баратын Хуяр сайхыран Аллах раз уре боллади. Төрийхтах бити сука. Вот эти ягнаттан соттан тахара бу нортотунан орто нормально ягнаки 2 литр болокта ала тарсерде туен турат. Бир стакан ягын онтон асердан гына хам барын эбекке дылы сылай 4-5 час бар ол курдук асык кардыгар бытанык главная бытанык а жок эстек кана. Оны үйө токары ихтах боллади ки. Бүгүн биздин студиябыздагы бу эмтир немалардын иджекеллин жамантан кепсекке. Эмтир немалар бут ата ов сайрастан агната ден барта натуральный нанден, натуральный медицина бу средстволарынан. Өңрылар ийте бит кергеним пасика туттар бейте хоббита, кени төдө профессор
академик, ингин доктор наук боллар, маны сөйлөтө, эми 600 жыл бут. Ийте бит. Ийте келген жери кырар. Апотерапия эми булыр-булыр гыттан биллер. Бу маны микродозанан учуталым Шишова Ольга Ивановна профессор, там Москва бета целый клиника лага, оздоровительный центр да, олкени микродозами. Ине тинтура тарданыра илан баран бөйдер. Уңоққа сүйеққа давленияға спазм сосудап тағаны дем бар. Арасыл бағырыға. Үңрегеатығар сүйінен феминнер балылар әме. Бұл пиапқа күрдік. Олар керендер әмтейілер. Тока биологическая проба оңырын барын бейділабын. Пациенттер тоғадай таққа. Кеке арас болмағады. Кеке арас. Аллергиялы бұл өтінген дейлер. Үксі аллергияттан болып, атақ псевдоаллергияден атына, білікей қаны сейна айдағына. Жаттары тағарар арағына, патогенной бактериялар, вирусы, грибы, паразиты, олар тобоқтары. Фенол, формальдегид, аммония жаттары кеге. Сылылар тұқары мұнылан, мұнылан, әлбағыры түреттер болан, тада кастамыттар атты. Олынныққа қанақ, синяқ жоннырғы, күғағаттар олық сүйен олырын, олырыр әйгелері болан қаллағына әлбақ үйрі келер. Оны үйрі түреттіріттен натуральны сірестебілерінен растағын ден. Бұл маңық нема әлбақ күйеріттен мен үйрін тұран жарықтанабын, астынабын. Білен тұрар. Оның жа бұл білген беге көрі бүйт, Ангелинеп Тұровна қатасқа бәйтін бұл пасекатын сірігер бұғырдық тойын ыңғырыны етер, кені кергені науқа доктора. Бұл маңық тойын ыңғырылар, кенелер бұл әппетін құрдық бәйлері ферменнері жәйдерлер. Онына жон тұғырлағыттан, кені қасастағыттан, оныттың ғырытыттан көрін бұл құрдық бәйті әмтер дозатынан тойын ыңғырылары. Жәй чақчы кей организмігер бұл керен сүйірбіт қаны сенер астан көмілхілдер. Жұттон бұл ағалбыт, банка егер ағалбыт жа пиявқаларғын көпсер болық. Үнақтыла деген тек қапты? Үнақтыла деген сақалыйта. Только бұл биологическай фабрикаға оңа ғолылар етілілер, оңа ұғаталылар, оңықтарынан әмтейбет әға. Давление ранен на хачуге, у него косяк кабросты чуге еме, кини койду каны, ана инсультин яга турукинем барди, ханнар койдон жоннор тромбоз бегота боланнар, теким сурага канынан качылара мехиддетен, ким мейге хайме сосуттар тымырдар кыраннар, канынан качылара мехиддетен, элбагыр ханырылар келелерди. Жо ондуктарга буна хачуге. Пиапка. Койдон калбыкканы, коллаборатчик пиапканы ол надалар зоналарынан тұрарабыт, иглы рефлексогенный точкаларынан, зоналарынан общий растаны гөнініп, қаста сеанс нада. Онда атчик пиапка кейтеритер сыстан баран оттан білеханы сені әмәрі теритін бұғастыр болаға декене. Үйсің ақтаға біпе ұнақтыла. Онда тейін бұғығар бар ол үс-үс, әбәрі, екі үс тоқта тестерді, бұтаққа кей қарағар көсті бәд. Оны кей ағары кей тіретін бұғастыр бір әметігер де білі, живой тынақ шприз күрдік сүйінен, сүй-сүйірбе натуральны ферменнер құтары біт. Вот олар керіннер әлбәқі үшіге еңіріліңір. Әдәлер де құлы бұр бұ пиявқынан әмтәмі жон, ғытын әрәммет, қамыт, семмет қайдағары біле, оңар қарақ бұта алла жақтан барды біттен. Оңлық түргеннің жайыры біттен? Оңлық түргеннің жайыры тоға дейтаққа сразу біле қаңыр керен, кей қананы бейт сергі тұрбат, әрге айдер. Оңна жәм, мұнды күйірі ғытар әлбәк бұта қайты мұрдарын әнергер болы кей қаны. Капиллярдары күйірі ғыталарын ұғытан қанын қат әргері қамсан, келке аңда қамсан. Бұ кей тұтатына соғыр. Көрер мендекі соғыр бұпа құрдық. Оны тұғы дейбін оны. Қайдақ өтікші түргеннік жайырды. Ота мен ұғыр қамбаты бөлі ақсып бұтымын дейін. Қарағым сырдан кәлі, ағылан кәлбіт көрдік. Оны тоқтыр сылыян кәлім, әлейім атағым сылыян кәлі дейін өрелілерінің. Чешуге, бейгі студия бұтығар 32-06-16, оны 32-11-16 нөмірді ақтілеп өнер бұға қолбан олар. Әмтәмі жамбар болақытына ұйытың, әбетер әмтәнен бағала ақчон, әме студияға. Әрі қатын әбдірабо, өте өкінінен істебет. Қантын әрейдің кемденгіне? Істебет? Алло. Алло. Дұрабо, кемденгіне, қантын әрейдің? Антонина Петровна, ғынтар бұға. Әй, дұрабо, Антонина Петровна, істебет әйген?
Ата мия хари докторын эптектэ атымди. Се биге яха, биге яха. Докторын ди. Антайнып турона, биге яха дин ти дебит, кайда кепсе, кайда боемте миккин кепсиргер көрдө хөбит, бааласта. Каханемте миккини бастан. Мен боллагана беем, 2-3 сылтан сахарны дебит тахпын, бастан көрөттөр. Вообще отут, кетугара денен быгарлар бат, отут эте онсун көрттөрүн. Антон билигин боллагана ол Екатерина Петровнага хеттенем тенен сүгөлөттөрүн, диетабын кытта да сүгөлөттөрүн. Тоо хетте аңынагы спола бүтөхөнүн. Анан бебин харашы эдик, ото көрүнөбүн, эпетнестекти. Диетабын тутугабын, анан баштан биле үлдүкпай көрдүрүлөк болгон хыларга, анда жүлө биттен урайдытын. Антон билигин дебиле якамсы кырдыктын диякка. Очоуна бу эмтени курсун бартын астаган дианда инип турууна. Ага, бартын ага, бын вонна хыла ехылга, сезона ехим бир биле поддерживающий курдук. Итемтери нехе бин паударканы вонна ки. Это сверх, мы там туара денеми валлары, капсулалаган тер. Натуральный был на гаде. Туханна вын, натуральный дер. Чечуге. Он главный эти туахтарын туханна вын. Пиявка. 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 А мы кубын хорити. Чечуге. Ага, норгунан туараллар. Вот он бедер билетдер бухайдам тидерин. Он векере тахаджа мне емтене бин вонна. Тогда бидде дахып баппын. Мақтана вын. Антон Петровна, босун тартенериде, энтем микхи бихе яхамахтанабыт, өсө бир ити кирер бихе студияга дарабы. Үтөкүнөн эгин истебит. Алло. Багалста итере. 32006-32116 итегитин тухайык катын сөп. Бу билгине ребит Антон Петровна же чакчы туханны мемтенним чепчатим денетерди. Яха бу сыл устата төкү келен барары. Целостата то найдете на туритаран келеллер, именно от ойга, вортатуна сюстика таки хекеленсе, бейхан да волонсе. Суол кайдан баарна неген болла ади, дил кеметтен. Уанна туханан барар боллахтар ади? Туханаллар, ашука. Бири, бухатурта ата апрельгі думай гэрэдылы балыға хыппыт, эдэс сүтёча келбіте, уруккаттан билер күйгіме бітсе, тэльбі уайан калбыт, О, я рыба голяра, я были сосудистой дистонитной, я на невралгия ден, ирхамбай, ирварди. Олан тэнгэн барта, ан билин, аймахтаргар, хогуру, Армения, окюли, диварара, иджа. Сэчэгэ, сэстэбит дроба. Ага. Ютёкүннэн бахал сэстэбит. Ага, дроба, дурун. Бу буллагана мен баңырыттан колбатым, шүйбэн надылах бай бу пиявка урут мен. Бела курха бара неме пиявкалатар этимолуи наа сэнгэрэвин. Бу буллагана хэбит колор бие хэбит ахуан хэттэлэ онна давлэнне тэкки хүсінгэн болар. Оны пиявка хэпті бэхи дэйдэ хана. Хайырды. Сочи аннегдэй. Оны бастан келбитки хэне эдэтэн суруйттараллар. Вантан келбеки ханын чинчен көрөбүн. Ону кайдак туруктагыттан антуран противопоказания талаг кине эмтенен сөптүү соктуу ден бирас боларын быгытынан быгарын барамын ылабын. А так үгүстер эмтенелер, конечно, ырастанар кеме кадеме хиддебет үшүгө ере болор. Ыры түрүктөрү сок болактын ырасканнак болакына кии ыры ылдыбатта болор боллага. Же өнөтө хада кырдыгас тенки хисап сенки соктак. Эбехет биреметтен биреметигер ырастан сырттакынам. Колбор эрде түйхейбекке да хидделлар кырдыгастар. Давлениялары мени таксан эрдебе болор. Икки үстө давление лах ки сүз отуу деген болор давлениета. Бэте дарейдемет, оголор дарейдеметтер, дуробай кыржагын дене ме бар болор. Улата сахаттан тутулга хуу? Тутулга суу. Энтенек кахэпти. Конечно. 700-502 энтелепенінгде ангелинеп тұруына. 700-502 ангелинеп тұруына сепсова гируда терапев телепенің өмірі кінеха әрдеттен сұруттаран білемеғатын болжыған барангыд қаны ұрастатар программаға керен әмтен еққатын әп. Білген қаннөлі легіне бұл жүгіске көракка ары кейін араға келдің бұғыда? Аға, тон мен Петровского бар бұн, оны үсқостақ квартираны под офис, оздоровительный практикалақ специалистар ғанны көңілленер, оны үлелейбін әдеттен сұрыптаран баран бәбәлерге мәхеддеспекке келен ұрастынан әмтенен стоасы барылар. Мақтана бұд реклама кәнеттен салғы кепсет еқпет, оның бейгеннен бірге болу.
Бути мәкәбеге кихи этин қанын растатан чөл дұруы болутын тұхынан кепстебет беге студия бұтыгар маннык неманнан әмтен онтан тақса сыл әнгелі хоқ өтеотемектері хетеген үлен келбет герудотерапев бұрас әнгейнеп тұруына сепсуы. Салғы өте сөбелерін істебет. Де ұлан күрдеққа бұм бұлыр-бұлыр ғаттан қаны челкеғы растан банкалары тұрарар нема бар әте. Еге қабілеген бұ вакуумна градиентны әмтәхінден кетбітті? Мен бұ аспыцылға әме өлевінен өрдетінер курсқа баран келбітім бір астар өреттер суқов ден білілік специалист бар суқов методикатынан өлелерге банка тұрарағыны әме келдер бітім бір сеансқа. Олата келбі кейіне бастан пиапканан ынықтылыныр болбаққа бастан банка тұрарағын. Бұ баланы күйірі ғытар бүтчіңнарым маннық расслабляйдан. Әме челке қанергерігер көмілігір. Сылытар кейіне, жондар нағасы бөлілер, мәндігі мүтінері кейі қайдары, мен қайым бір, кемеданы қая баппын, бастан банқы тұрорабын, ол кәнеттенері ұнақтылын тұрорын әмтейбін. Еті туғалақ, олақан 2 литралақ стеклянны медицинский банқылар маны. Олақан әбітті 2 литраде? Олақан, 200 литралақтар балылар, етілер бұрыс табырылылар. Чақчеттон қан растамытын кәнеттен етіндік немағар көрсіктік құны аттан кені түмігі жүгей болаға де. Оның әсі қүшкі растанағын барады үші. Үйті керер дұра боларуын? Алло, дұра боларуын. Істәбет үте күннен. Үте күннен. Мен боланын үйті лақпын. Ең болағына атаға бақта болы бұтақсы бұт барикоста. Оның болы пияқынны дейінік барикоғын обаттарыныры ұлар ғытту, бетір ұның обаттарықы ғытту, қасиян Итарна он новый диван не был нам до бетерпиявка на другу. Мус тут кустар билер где было то кархондрос карин. Ты как того манеки не хами гор курдукта. Он диван не хоть тебе гора до бетерпиявка не на кому не гуляли. Вот тон амбастан симбирхан интенсивен коребен хай докторугун корем барен кинем тенен все. Только будем нарителлер, конечно, сахар будем нарго, эльбах ирилар келлер, кино холовор бирер варикостах болбатах, он мога сюжага меке бирябит, сас баранистер на ион ну холовор грибога харал бетах нам он мог сюжаг кебирян этинник, раз ирилар эльбиллер бит, он олин бу сыгать дебил холовор кино варикостах, ман обаттурох канада ден, этинник конкретно ден болбака мин офсай атын органнарын, ихин, ханын, сенин, растан, барта чөл болар кетеддер ол. Қолы бұр барикоска дағыны барикостақ біттейлер, низкай бадавленіла, әйте барта қол бұғдер үріллер. Истер қоғанны күлелер, запор, варикос, геморрой, низкай давление, дистония, анемия. Әйтелер бары қолы бұр кейіға паразиттар деннер балылар. Олары ғарал бәтәқтерін еті ғырылар келелер. Олейін офсай растанағын бұманық программанын, анал программанын растанағын әлбәқ үшуеге өтөрәңі тердер. Бейі қайтығылар керелер әңгеріп тұрына бағалысыда істебет. Дараба? Жылабы кейіға бәс туарағын ұрғытан істаққа үшуайды. Икі сейтіңі ғамбарамы деп беттек бет, дараба? Истебет? Дараба? Истебет әйген бағалысты аңар әрі? Үйіт, үйіт, бағалысты үйіт. Тоқ тегіне? Истебет. Үйіт, үйген істебет. Дараба, дараба. Үйтігін әтінне режиссерге берін кәбіз, сіп әспет бігені қойытан келер, бағалысты біге қатер дектірі. Инсулавы кейіға өтті басап қарағына сұрып келер. Конечно, әтіннік егер надалақ, тока инне қары еннете, бес еннете, мұтукте туға дейлерді, әті барытта қолы бұр қан қамсағынын топсарыр. Әйменна ғыр үйтөретін соққын әрден бол бұтағы ебастан ұрастынар надалақ, ол кәнітін тұғы бағыр әрігеған. Ол аналық аптекаға мияғы яқы мәхікті қоқобайда капиллар ден атылын әрді. Оны ол неге қосы бұн әтелілер, японскай қасары, онтан тақсаты ғынчылақ бар, анынықман ден болар. Оны әйді, әмбастан үтіні әр, маны әр, әмбір надалақ күрдік болымар, әйбастан ұрастаның
Олар кеннеттен тугу бағар әрейхе қасып. Растаның дейін бе, қанды растаған әрі дебіт. Ордық туғаллаға ғонның қаға. Үсі қолбына бұ дұраба. Қам. Үйтері дұраба. Здравствуйте. Истебет таңарай ең бе, фирбет қойтан келер. Телефоном хетте 00-502-ники ден. А то норовен тенери ателерге. Кылгыс нюмере текка 700-502-ники Ангелина Петровна Слепцова нюмере билген бу кини бихеха агалбыт бу тоянын ырытыттан бирбит. Күрән калла. Көтен тагыста. Этиханан тагсар. Же, уаннаттан бу бихеха сөкине агалан олорор бу ынахтыла. Бу кини улус үчүгэй жайытын туханан бихекепсен астыбыт, уаннаттан келер берилерге биге маны сөчиңетен эмтеген кенеттен туу көтө түмүктөр баалдарын кепсекпит. Өссө колбана бу дарабаларын. Үйтере? Истебит? Өскүбү ырылакка барат деп ияптынын эмтени. Системная красная волчанка. Системно любой ыры. А вот так иммунный да деннер болалар. Арас аттах. Арас ырыхан диагноз тах тённер баалар. Оларга барытыгар тугалыр, конечно, тугалыр. Вот уже улахан процесс бар бу полосуис бирген дорубияга тын кыйын эрги пакет төттөрү окунан баран. Эхи эредине кысуага, давлениең үддө хуага, илиң атагын элди бакка хамсыга чол курдук. Растаны үтүү болар керетиеддер. Антон, раста мыткеги, кан раста мыткеги бететини көрөн билен хөп тугулуп рети. Коюдун кытта таксары. Жаңы ритуалдар болар, гүнчер белерде уже растанан эти натуральный отторсилистерден оң холлубут растительного происхождения натуральный отторнан капсулаларынан эмтибин растыбын үксүгер барыта колбан, аңарда спиапкер болбатак, олар элбегэ кыйыллар. Элбек натуральный болгондан микроэлементтер дактар, витаминдер дактар, кухагаттар кухканалар уже иген сагалабыттарын 5-6 күнүгер Гүнчер белер өлен бұсталынан тақсалдар. Қойуларын күтті тәңе. Да, қойуларын қайтар бүткенлер күнге бейдді бәхет, хұрағар иккеті да хүддер болылар. Бұ программаға кейдіктеріне. Ес күхағаныттан сағаланар болыла барыты. Ес көйоланалылар, онтон тарқанар барытығар. Онтон түкіттінімі қанады, растаннағына бұ өеннер чербелер қойуыны күтті тақсаларын кейбәті көрінті ғайерден. Өссі қолбана бұд, үйтіңері үйтігінінен. Алло, үйтігінен. Ангелина Петровна, мы. Алло, эфир, когда вы к нам, идите, если мы айда ливен, бо эвен занят Ангелина Степановна Горохова. Эй, дорогой Ром. МТМК, да? МТМ-тим, да? Беги, Ангелина Петровна, лын. Ангелина Петровна, айду, потуда, стала. Отон, перерыстан, баран, кельбитпит, андастан, боллана. Кельгеним, долинесан, могу орбутугар, Кандаков. Ити асад дарулахан эмчетки сюбетин истебетим Алкаска радияга. Владимир Кандаков. Ага, Владимир Кандаков. Бұны сағыр бұд жоннор диагностикаға барарғытыгар эккетін сиңгетін ұрағыддан чалқығытын кем қаддас методынан көйірінан растанан барарғыт болдар дебетін істеммін қаддар орылына Ангелина Петровна истебетім. Онна кине хакерген мен кергенимде давлениесин рейден эрете. Онна барам бут растана мутна кичики шалк көрөрө бидете. Пиафка кенеттен кие токпо көрдөкүнө ол быкан каягастан хидде албашалкы эти хран турута эңин тахтере бит. Ол билден турат кан эргирин мехдир боллажи. Билден тур. Ага, дион хөйдүптү. Сонтан кийген анын хаалда дилдери бир сөйгөнөн баран, үрөмө тахтырдан баран, конечно, кыз подрясыдан баран токтобу. Сонтан бу үч кети болом баран, быйла мен келен турттубу. Алдан кийин тирөвда клиника та хайды бутун көрөн астынды бет. Сен алар аудан мер, кие хасы бат көрсөтүлөт.
Кечуге. Максалдын кендебит, онна эстеданы жон нарот рубесин тугар үлерийдиген багара бет, этеңге болду, эсте хайтыйда. Багыба. Рахиттен эдиен келле бен бутан тайтат. Итиксен алары да мырдете дебилген төгөнү кулубура пиявка бире эмтените. Ото бирем тенеге ки процедураң голлар дебитим, булган банкалар тураллар, тас алкен тен биепка. Энегенен бир сена, икки тегинче болар бир сеанс. Аны бытанлык растаналлар. Эп, эсе кол боно бит да? Алло. Дараба етере? Здравствуйте. Истебит? Ага. Истебит, пожалуйста. Ага, тух. Мен давление лакпын, оно давление аде ховра хеттеметю отурора, те пиявканы кихиха. Пиявканы тона бастан центральная приставкалар дембаллар, брас боларын бұгытынан сухап методикатынан үлелейбін, ол именно тебе мэрида да тебе бір тұрақтар ден өйді білсыға, сразу тебе отурорда хакеге наоборот үлден сөп, үлден сөп, олеген ұрақтан, бастан кейінгер банка тұрора бұд, онтан сескер ол күрдік үйе адюка тақсан ебіт. Онна ти эмтех оттор себеккелер силистерттен мустарттан эме белемнен элебит натуралны дебит беге. Кинери эмиен. Этилер этилер шойдук тугалдылар биле хаңын коютар коюннар агытар кухаттар соогонроллар растыллар болот. Мырдар гыны мирастыллар кемечелер эме баллар сылай комплексный программа ден аттанар олигин. Дебу куртук Ангелинеп Петровна Слепцова эмтир ниматнан туганан эге дорубиятын өгүтүн ханагытын чөлөң урукутун сөп кини телепени 700-502 дробай организмга дробай өй саналык сүйер онун Ангелине Петровнага 700-502 номерде телепенге сурыйан баран билсин бирине Альбина Тарабукина айттым келер бириге көрсөк кедере теңе болуң.